Allin chamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay taki runa Fernando Ubiergo nisqata, imarayku huk suscriptor mañamun kay taki runata, paypata sutin Edurne Romanini, payrayku qhawarisun huk taki kay taki runaqpata, hinallatataq ñawripusaykichis. Huk yachayta kay tarini kay raphimusica.com nisqapi qankuna yachanaykichispaq pichus kay taki runa. Hinallatataq huk yachay apachiy munani kay suscriptor Moisés Mal Malki Gutiérrez nisqata, imarayku kunan p'unchay wicharichimunay karqa kay Abelpa Abel Pintos takiynin taki unquy nisqa, chayta wicharichimunay karqa. Willariy munani payman qhawarinanpaq wicharichimuniña kinsa semanas hina, wicharichimuniña pay qhawarinanpaq, chayta willariy munani qankuna qankunapis qhawarinaykichispaq kay canalpi karishan chay takiy. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantante Fernando Ubiergo a petición de una suscriptora, el nombre de la suscriptora Edurne Romanini, por ella vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. También he encontrado su biografía en la página música.com, voy a leerles para que ustedes se enteren quién es, ese, quién es este cantante. Así también quería avisarle al suscriptor Moisés Malki que hoy tenía que subir la canción Taki Onqoy, pero anteriormente ya lo he subido. Así es que le, le dejaré el link en, debajo de este vídeo para que él pinche y automáticamente le lleve al, al vídeo para que lo pueda ver la reacción. Bueno, sin más que decir, pues voy a leerles la biografía y luego ya nos vamos a ir a ver el vídeo. Dice, biografía de Fernando Ubiergo, Fernando Antonio Ubiergo Orellana, Valparaíso, región de Valparaíso, 8 de febrero de 1953. Es un cantautor músico chileno destacado por su carrera musical de más de 45 años y 17 álbumes grabados, 3 de ellos en vivo. El último, denominado Canción Sonrisa, Ubiergo se ha adjudicado triunfos en el Festival Internacional de la Canción de Viña del Mar 1978, el Festival Internacional de la Canción de Benidorm en 1982 y el Festival OTI de la Canción 1984, y entre otros logros. Buenos logros. La crítica ha premiado sus líricas sencillas y profundas, ganándose la admiración de diversas generaciones de chilenos y latinoamericanos. Por su estilo de narración musical con su banda acústica realiza unos 80 conciertos anuales, periódicas giras o conciertos fuera de Chile. Logró un triunfo más en el Festival Internacional de la Canción de Viña del Mar, febrero 2009, cuando el público lo premió con la antorcha y la gaviota de plata y oro. Bueno, vemos que es un cantautor muy grande, reconocido, y eso quiere decir que la canción que vamos a ver ahora o escuchar ahora es algo muy bueno. Bueno, vamos a ir a ver el vídeo. El título del vídeo es Un café para Platón. En quechua sería Un café Platón paj. Eso es lo que vamos a escuchar y yo creo, no sé si será un vídeo, pero vamos a ver si es un vídeo y vamos a escuchar si es un audio. Simplemente hay que entenderlo muy bien la canción. Aparte de eso, ustedes ya saben que lo que yo sienta, entienda con respecto a la canción, les voy a comentar, así ustedes también pueden hacer los comentarios que ustedes gusten con respecto a la canción, con respecto a lo que hayan entendido, ¿no? Noqa nini llaqtamas qankuna uyarispa qhawarispa kay takiyta. Chaskita apachimuwaychis chayman hina noqa ñawriytawan apachimullasaykichistaq huk chaskita. Y kunan qallarina qhawayta chayman hina waqarisunchus, kusirikusunchis, imanasunchis, kunan uyarina. Fernando Ubiergo. Fernando Ubiergo, Un café para Platón, texto y música de Fernando Ubiergo. Oh, muy guapo el artista. Ahora sí, empecemos. Un día de octubre a clases no llegó, había dejado la universidad como un pitillo a medio terminar su carrera. Se quedó. Siempre pedía un café para Platón y unas monedas para locomoción. No tenía nada y valía más que yo porque él todo lo dio. Dime, amigo, en qué lugar del mundo te hallarás tomando un café junto a Platón. Yo sé bien que tú estarás hablando de la paz, de la paz. ¡Guau! ¡Qué hermosa voz! Es una balada. Me hace recuerdo a la voz de Julio Iglesias. No estoy comparando, por favor, me hace recuerdo. Ese timbre de voz tiene más o menos, ¿no? Y es muy bonita la canción, al mismo tiempo es muy triste, es como si él, Fernando, estuviera cantando, no sé si a un amigo del colegio o de la universidad, no lo sé, esperando en un café que llegase su amigo, pero nunca llegó. Como hemos visto que es de los años 50, yo creo que también estamos hablando del proceso del exilio, como a muchos han exiliado, tanto familias enteras, jóvenes, o sea, artistas, familias enteras que no eran partidarios de ese partido, fueron exiliados. Y puede que uno de las personas que fuese exiliado fuera uno del colegio o una persona de la universidad al que él esperaba en un café para compartir como todos los días, se puede decir, ¿no? A mí me duele este tipo de canciones porque yo no sé cuántas familias se hayan desintegrado, se hayan separado por causa de una persona, por su egocentrismo, por querer tener el poder y querer dominar, no lo sé, pero yo entiendo que es eso, porque él dice esperando, ¿no? Si ustedes lo escuchan la canción, verán que es como si él estuviera cantando hacia un amigo. Noqa nini llaqta masis kay takiy runa ancha sumaq takimun, ch'uwita takiynin sumaq, imaynatachus kay takiy runa Julio Iglesias takin, chayman yuyarichiwan kay takiynin, imarayku sumaq k'achitu. Chantapis niyman pay takisanmanpis hina uj masinman, imaynatachus kay colegiopi, universidadpi, nisunman yachay wasipi, hatun yachay wasiman wakinkuna rinku, imaynatachus chaypi masisninkuwan khuyaykunaspi paykuna rinku uj wasiman café tomakuq, ichapis chaypi suyan ni hayk'aq uj chamunchu, ichapis chay uyarinchis kay 1900 nin 1965 hina? Chay wataspis hina pay takirin qallariyta, chaypi kay gobierno Pinochet karqa, ichapis chay amigunta waj laduman apachin exiliarpan, may yachanchischu, imaraykuchus chay pachapi askha familias, askha yawar ayllus nisuman, chay Chilemanta riporqanku tukuy laduman, tukuy suyusman ayqekurqanku imarayku ma wañuchikunankurayku, chayrayku chayta nirini. Kunan qhawarinallapuni ima nispachus takimunqa? Tú siempre dijiste que la paz se escapa por entre los dedos de la humanidad. Que no alcanzarás. La clase continuaba en el café, afuera el mundo giraba al revés. Era la loca aventura de la fe por cambiar. ¿No? Ahí dice el que tratando de tomar un café en las clases, ¿no? Como se puede decir, y afuera es como decirte las marchas, las protestas, todo lo que pasaba ahí. ¿Por qué? Por buscar un cambio, ¿no? Todo eso, pero sutilmente lo dice, no lo dice con las mismas palabras que yo, porque él es un compositor, entonces tiene esa sutileza de poder utilizar palabras que nos transmiten lo que yo estoy diciendo o lo que ustedes entienden. Qankuna llaqtamasi suyarinkichis nin, ne? Chay wasipi, yachay wasipi noqa café tomarikusarqani suyaspa nin, eh? Hawapitaq tukuy ch'ampas karisarqa nin, eh? Marchascha, maqanakus, runas imaynatachus mañanku gobiernoman waj hina ruwananpaq, waj hina llank'ananpaq, tukuy ima chay ari. Chayta nimuy munan pay. Noqa nimun hinata, paytaq waj hinata nimun imarayku pay compositor, qhelqador nisunman, imaynatachus sumaq pay qhelqin waj hinitata, sonqoman pacha chamunapaq, umanchista t'ukurichinapaq, eh? Uyarina. Era al revés. Un día de octubre a clases no llegó, un día de octubre un café que se enfrió. Hoy nadie pide un café para Platón, porque él se marchó. Dime, amigo, en qué lugar del mundo te hallarás, tomando un café junto a Platón. Yo sé bien que tú estarás hablando de la paz, de la paz. Es todo lo que muchos deseamos, ¿no? Cuando emigramos a otros países porque su amigo emigró y no sabe dónde está. Como muchas personas cuando han escapado, se han ido a refugiar en diferentes países de este mundo. Y en ese mundo, cuando uno emigra, hace comparación de lo que hay en ese país y de lo que pudiera haber en nuestro país. Es como yo, ¿no? Si aquí yo veo unas cosas que quisiera que haya en mi país, es lo mismo, ¿no? Hablando de muchas cosas, de muchos cambios. Es eso es lo que nos está contando en esta canción. No sé si ustedes lo entienden lo mismo, pero yo lo entiendo así. Llaqtamas pay nimun, imaynatachus chay masin nin, maypichus kashankipis, ima suyupichus kashankipis qankunan ari parlarikuspa waj runaswan. Kay wajina kawsay mask'aspa qan rinki nin, eh? Ichapis kay llaqtanchispis kikin kanman, eh? Chayta t'ukurisanki qan. Ari noqa nini imaynatachus noqa kayman hamuqtiy, kay España, kay suyu Españaman, waj yachaykunasta riqsini. Chayman hina noqa ichapis munani llaqtanchispi kay Bolivia o Perú, Chile, tukuy suyus Sudamérica chay kanman, cosacha kanman nini t'ukurini kikintacha chay masin t'ukurillarqataq ahí. Kunan uyarinallapuni. Tú siempre dijiste que la paz escapa por entre los dedos de la humanidad y los pretendes juntar, son tantas manos que no alcanzarás. Son tantas manos, son tantas cabezas con ideas diferentes que si pensáramos lo mismo todos, yo creo que en este mundo hubiese unión, paz, tranquilidad para vivir. Pero lamentablemente no pensamos así, pensamos individualmente, pensamos en uno mismo. La gente se ha vuelto egocéntrica, egoísta, ¿no? No ve Lo que sufren los demás mientras uno esté bien y no le importa el resto. Y la mayoría trabaja como loco por conseguir supuestamente esa estabilidad y ese lujo y ese tal, y en todo ese proceso se ha olvidado de vivir, de disfrutar. Cuando ya quiere disfrutar porque supuestamente tiene todo el dinero, ya está viejo, ya no puede disfrutar como un joven. Entonces, es muy complicado esto de tratar de hacerles entender que quizás no siempre tener cosas materiales es la felicidad. Quizás la felicidad está ahí en ese momento donde tenemos que disfrutarlo con la familia, tal, o sea, con los hijos, con la pareja y pues trabajar poco a poco y seguir, ¿no? Disfrutando de la vida sin exceso. Quizás el exceso tiene un vacío tan grande que es el desamor. Por eso hay familias grandes que tienen todo, pero tienen un vacío y se desintegran tanto que sus hijos buscan el refugio, buscando amor y todo en otras cosas. Quizás no tiene nada que ver con este tema lo que estoy diciendo, pero es mi modo de sentir y de hacerles entender lo que yo entiendo. Noqa nini llaqta masis kay takiy runa nin, tantay munan nin, tukuyta sumaq kawsay munanpaq. Chayman noqa chay chhika masis, chay chhika makis, chay chhika umas tiyan wajina t'ukunku, maki kinchu t'ukunku. Noqa t'ukusqay wajina, qankuna t'ukusqay wajinallataq. Ichapis t'ukunchisman sumaq kawsay kananpaq cosachakama, ma hinachu, imarayku wakinkunas wajina t'ukunku. Ancha saqras kanku, paykunallapi t'ukunku, paykunalla tukuy ima munanku. Wakinkunataq hina kananpaqtaq llank'anku, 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 qunqanku wawasninkuta, qunqanku tukuy imata qullqirayku, wasis coches rantinanrayku, tukuy ima wawasniy ama nima faltananpaq, tukuy ima llank'anku, llank'anku, manapuni sayarinkuchu. Ñapis tantanku chhika qullqita unqusqas viejuña ni kunan kawsasni manaña kawsay atinchu imarayku awichisña unqusqas. Chay qullqita tantan chay unqun sanuyananpaq gastarpallantaq. Chayraykus nini qankuna munakuykichis wawasniykichista kawsanaykichis tiyan sumaq kay kawsaypi. Arí qullqi kanman, mana qullqita wasi hunt'atachu munanchis. May chhikallatachus kawsanchis kikillanta, uchikitaman uchika, chay munakuywan khuyakuywan kawsakunanchis tiyan wawasninchiswan, warmiykichiswan, qhariykichiswan, tukuy ima sumaq kanman, cosecha kanman. Imarayku kay pachapi tiyan yawar ayllus chhika wasisniyuq, chhika cochisniyuq, tukuy ima askha qullqiyuq wawasninkuta drogadictos machasqas purinku imarayku mana khuyay kanchu chay yawar ayllunpi, manataq munakuy kanchu ni parlarinkupischu tatasninkuwan ma atinkuchu imarayku tatasninku llank'asanku chayman hina paykuna chinkakunku ñanninkupi. Chayraykus noqa niykichis qankuna munakunkichis chay uchikitaman uchika munakuychis, ama saqerpaychischu wawasniykichista qullqirayku ni qankuna saqerpaychischu ni imaykichista qullqirayku. Kunan uyarina imapichus tukukunqa. Un café para Platón que solo se enfrió en mi canción. Bueno, una hermosa balada, no sé si ustedes lo llaman balada, pero para mí es balada, ¿no? Me llegó mucho al corazón, no sé, me hace imaginar cosas, me hace imaginar ese momento en que él estaba esperando a su amigo y su amigo nunca, o sea, muchas cosas me hace imaginar, con solo pensar la canción, es como ir a esos tiempos y imaginar muchas cosas. No sé si a ustedes les pasa lo mismo, pero eso es lo que me pasa a mí y les transmito eso. Y como siempre voy a dejar el canal de Fernando Ubiergo. Para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir. Así van a seguir apoyando a este artista. Yo creo que está vivo porque tampoco no dijo nada en su biografía. Espero que les haya gustado y no se olviden de pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los Kay llaqtamashi chay noqa chay chika t'ukuchiwan kay taki, imarayku sumaq taki, munani uyarikuyta, imarayku misk'i takiyniyuq llakillawantaq niyman, eh? Chanta nini hinallatataj saqesaq kay link canalniymanta kay Fernando Ubiergo, qankuna rinaykichispaq, layqomunaykichispaq, qhalqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, chantapis chaskita hina apachinaykichispaq tukuy redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun kay takiy runata. Amata qunqaychischu mañamuy ima takiytachus uyariy qhawariy qankuna munankichis, chayman hina noqa apamunaypaq. Kaykamalla kachun, llaqtamasis, allin pacha.